Helo, sut ydych chi? Di pawb yn iawn, pawb yn barod? Yma yn y gampfa eto heddiw. Gormod o lanas yn ei eisiau, ni'n rhy beryglus. Felly, da ni'n angen dim offer heddiw, just sedd neu soffa, rhywbeth isel efo, iawn? Reit, i ddechrau, da ni'n mynd i ymarfer y sgwyddau a'r breichiau. Eisiau sgwyddau di tynnu nôl, bottom bol mewn dim, da ni'n mynd i fynd allan i'r ochr. Dwi eisiau dyrnau, felly dyma pwysau chi. Allan i'r ochr, ymlaen, a cyrw, iawn? Ydy pawb yn barod, dwi eisiau tua 12, fe benderfynu yng nghanol y symudiad. Barod, 3, 2, 1, 1, da iawn, 2, 3, peidiwch a mynd yn uwch na'r ysgwydd, okay? Lefel efo'r ysgwydd. Da iawn. Bydd na ni 5 arall, ie? 4. Da iawn. Cofiwch eistedd syth. Da iawn. 3. 2. A 1. Gwych. Lovely. Reit. Da ni'n mynd i wneud what da ni'n gwneud o'r blaen o'r coesau, ond da ni'n gwneud efo'r coes sengol. Rwan da ni'n gwneud efo'r gilydd sy'n mynd i ofyn am lot fwy o waith gyda stimol, reit? Achos oedd ddim un coes sefydlog rwan, so hwn sy'n gorfod cadw chi'n sownd i'r gadair. Daliwch mlaen i'ch cadair i'r soffa yn yr ochr neu fama. Be dwi eisiau ydy? Dau boes mlaen tap, no. I'r corneli, no. Ac allan. A nôl, reit? Felly tra mae'n ddau boes fyny, hwn sy'n gorau gweithio. Iawn, sgwydd a nôl, da ni'n gwneud 10. Iawn, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, da iawn, 9, un arall sgwrs yn dda, gwych, da iawn chi, reit. Be sy'n hoffi rwan ydy? Da ni'n mynd i ddod lawr, da ni'n gwneud hyn lot, mae'n mor bwysig gweithio'r cefn ydy. Plygu dros y coesau. Da ni'n mynd i mynd fel yna, tynnu nôl, cledru'r llaw yn ffwrdd, a wedyn, gwneud y ffordd arall, iawn. Felly dyna 1, fel yna, 1 rep di hwnna. Da ni'n mynd i 8 yn gyfan gwbl. Mae rai gwasgu, iawn. Barod, 3, 2, 1, 1. Yn gil, a wedyn yn fwy llydar yn rai. 3, 4, 5, 6, 7, ac un arall, 8. Da iawn, reit. Dyna ni wrthyn efo bach mwy aerobic a rhyddhau tensiwn. Dwi eisiau chi baffio. Yn aml iawn, ni'n paffio ymlaen sydd yn wych yn sgwyddo, ond dwi eisiau paffio tu ôl i chi rwan. Dwi'n gweithio'r triceps chydig bach hefyd. Dim fyny, dychmygwch nhw'n rwy'n tu ôl i chi. Dych eisiau i taro nhw. Casual. Reit? Barod, sgwyddo nôl. Dyrna fyny. 3, 2, 1, go. Dyna ni. Nadlu. Trwy gydol, yr ymarfer. Bron yna fawr, ddech chi'n wych. Barod, 5, 4, 3, 2, ac 1. Da iawn, sesiwn byr, sesiwn da, trywydd, a welech chi eto ddys nesaf.